Okay na, okay na, okay na. Sabay-sabay na, sabay-sabay na. Sabay-sabay na, Nakul. Ha? Sabay na. Sabay na. Okay. Woo! Sisirit, sisirit, sisirit. Buo na to guys, sabi sarap na kamatis. Para kalasin, kalasin. Ano to kalasin? Ayan. Bango, bango. Yan. Dagang mo na ulo dito. Ha? Dagang mo na ulo dito. Gagmay man ako. Lutuan natin ng adobo si Wifey. Para matanggal yung stress. Okay. Okay na. Kasi pagluto kita ngayon. Okay na yan. Oh. Okay. Ganun lang ba? Ganun lang adobo. Ano yung paminta? Paminta. Ano paminta? Punta kaon. Oh. Karon lang, karon lang. Paminta para masarap. Okay na. Mamaya takpan. Lagyan pa ng asin. Okay na.